Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Байыастар уонна кинилэр кэргэттэрэ, ийэлэрэ аҕалара Дьокуускайга Рихарда Зорги уулуссаҕа баар киэҥҥэ доруобуйаларын кытаатынараллар. Туймаада ыһыаҕа кыйа уһун сылыгар уонна Гаврил Чиряев, Сергей Зверев сырдык ааттарыгар ананан сүүһүнэн тыһыынча киһи сырытта Казахстантан, Индияттан тиийэ ыалдьытаатылар. Таатта улууһа быйыл хас да бэлиэ даатаны бэлиэтиир, манан сиэттэрэн норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон аатынан Чөркөөхтөөҕү полиция түмэлэ бэрт дьоһун тэрээһиннэри ыытар. Байыастарыны кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, ийэлэрэ-аҕалара Дьокуускайга Рихарда Зорги уулуссаҕа баар кииҥҥэ доруобуйаларын кытаатынараллар. 18 күн иһигэр уйулҕаларын ускуталлар, массажтаналлар, сүһүөх, сис былчыҥнарыгар, сүрэххэ туһалыыр хамсаныылары оҥороллор, тымыры кэҥэтэр, хаан эргиирин тупсарар аппараттарынан онтон да атын ньыманнан эмтэнэллэр. Реабилитациялыыр кииҥҥэ поликлиникалартан ыыталлар, үс сыл устата 900-тэн тахса байыас уонна чугас дьоно киирэн таҕыстылар. Билигин уонтан тахса киһи доруобуйатын тупсарар. Ведомстволары кытта, онно тэрилтэлэри кытта мероприятияны ыытабыт. Хэттон үс мероприятияны ыыттыбыт. Военный прокурор кэлэр, фонд защитника отечества, онно управление соцзащиталар кэлэлинэр мероприятие кыттыыны ылаллар. То сүрүн вопростара проезд отпуск буолар, документтарын ыйытылаһаллар. Ону бартын обращение хуруйан военная прокуратураҕа данныйдарын биэрэллэр. Ил Дархан Айсен Николаев Ленскэй кулууп экспертарын кытары көрсүһүүгэ кыттыыны ылла. Манна экэниэмикэ сайдыытыгар судаарыстыбалар икки ардыларынааҕы култуурнай, национальнай сыаннастар нөҥүө бииргэ үлэлэһэр туһунан суолталаах боппуруостары көтөхтүлэр. Көрсүһүүгэ Арассыыйа араас эрэгийиэннэрин республика араас хайысхатыгар үлэлиир исписэлиистэр тыл эттилэр. Манна кинилэр Саха сиригэр киинэ эйгэтэ, туризм, театральнай туруоруулар, тутуу күүскэ хайдан турарын бэлиэтээтилэр. Биһиги салалтабыт олус диэн дириҥ ис хоһоонноох туох темалары көтөҕөр. Ол курдук ити гуманитарная идентичность Якутии диэн оруобуна дьэ биһи саха дьонугар, саха культуратыгар оруобуна сыһыаннаах. Дии ол сыһыана диэн туохханы диэтэххэ биллэн турар ити биһиги ыһыахпыт, олоҥхобут, итэҕэлбит, хомуспут, оһуохайбыт барыта сыһыаннаах. Туймаада ыһыаҕа кыайыах уһун сылыгар уонна Гаврил Чиряев, Сергей Зверев сырдык ааттарыгар ананан сүүһүнэн тыһыынча киһи сырытта. Казахстантан, Индияттан тиийэ ыалдьытаатылар. Онон Үс Хатыҥҥа Саха сирэ үгэһэ, култуурата көһүннэ. Саха ааттаах, саха саҥалаах, улуу тунах ыһыах кымыстаах чороонун өрө көтөҕөөрү Үс Хатыҥҥа тоҕуоруйда. Түһүлгэҕэ үктэниэх иннинэ ытык аартык хаҥас өттүнэн кыргыттар, дьахталлар ааһан, эр дьон уҥа өттүнэн киирэн, кии буруотунан санааларын-оноолорун сайҕаатылар, хобо чуораан лыҥкынатан дьаҥы-дьаһаҕы дьалбарыттылар. Рахпытын симэн бараммыт ыраас санааны бартын санаатыбыт. Биһиги саха норуота күҥҥэ үгүрүйэбит. Ол аан дойдуга барытыгар сабыдыаллаах дии саныыбыт. Киэҥ нэлэмэн алааска сыһыыга сыспай сиэллээҕи сырыырҕатан, хорҕор муостааҕы күрүөлээн саха омук һай-һат диэн баччаҕа диэри кэллэҕэ. Төрүт дьарыкпыт олохпут төлкөтүн кытары биир баайыланнаҕа. Дыгын саҕаттан, Омоҕой баай саҕаттан кэлбит соҕотох бу баар суох сүөһүбүтүн биһиги элбэтэр уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр ыһыллаах биһи аҕаламмыт бу туруорабыт. Быйылгы ыһылга буоллаҕына биһи үс ынаҕы, үс ньирэй уонна биир атыыры оһаҕаллыбыт. Кыҥкыр-лыҥкыр ырыанан Кылбаа маҕан кыталыктар нарыннык кыҥкынаһан орто дойдуга дьолу тардаллар. Салама туппут кыргыттар ону ситэрэн биэрэллэр. Дьөһүөлдьүт дьон, битииһит оҕолор аан алгыс иҥэригэр көмө-ама буолаллар. Тоско, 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 тоско. Киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа үрдүк айыыларга сүгүрүйэр ытык күҥҥэ мустубут дьону Ил Дархан уруйдаата, айхаллаата. Биһиги Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ бары биир курдук, дойдубут тула түмсэммит, биир сомоҕо буоламмыт, улуу Россияҕа бигэ тирэх буола сылдьабыт. Бүгүҥҥү Туймаада ыһыаҕа бука барыбытыгар дьолу-хоргуну, доруобуйаны, кыайыыны-хотууну аҕаллын. Үс хатыҥ маанылаах туонатыгар ыалдьыттаабыт дьонтон биирдэстэринэн Казахстантан Астана куорат аҕа баһылыга буолла. Я хочу пожелать Республике Саха процветания, благополучия. Саргы дьаалы салыннын диэн баҕа санааҕа уйдаран тохтор тойук кутулунна, көр-нар көҕүлүттэн тутулунна. Оһуохай балаҕанын аана тэлэччи арылынна, ону кытары хаһаайыстыбалаах дьон амтаннаах аһы астаан, буһаран киэҥ көрүүгэ уурдулар. Былыр балаҕаҥҥа тимиртэн уһаарыллыбыт түөрдэнчэ мал-сал баара дииллэр. Ону сөргүтэр туһуттан кылаан биилээх быһахтары, котокооннору, батыйалары быыстапкалаатылар. Сытыы быһаҕынан быа быһан, маһы тырыыҥкалаан, кумааҕыны хайа сотон, мээчиги тэһэ анньан күрэхтэстилэр. Тимирэ суох маннык тыйыс тымныыга киһи кыайан олорбот. Муус да көйбөккүн, холобура мас да мастаабаккын. Онон тимирдээх норуот күүстээх буолар. Норуот буолабыт быһыытынан антуобутун өрө тутан илдьэ сылдьабыт. Ыһыах бастакы күн киэһэлик ардах түһэн сири сиигиртэ. Ол аата илгэ быйаҥ алларыгар олох-дьаһах чэчирий чэлгиэригэр буоллаҕа. Екатерина Мосова, Саргылана Неустроева, Владимир Павлов, Илья Сремянников, Дьокуускай. Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕынан Амматтан Борис Зежков ааттанна. Бастакы күн түмүгүнэн турнирнай таблицаны баһылаан испитэ, иккис күҥҥэ маҥнайгы миэстэҕэ Кэбээйиттэн Артем Дьяконов тахсыбыта, иккискэ үһүскэ Борис Зежков, Алексей Соколов испиттэрэ. Быһаарыылаах бүтэһик көрүҥҥэ 131 киилэ ыйааһыннаах сымара тааһы Амма Боотура 101 миэтэ тиийэлтэ, онтон Артем Дьяконов ити кирбиини куоһарбата. Кыайыылаах Борис Зежковка 3 миллион суумалаах сертификаты уонна УАЗ массыына күлүүһүн туттардылар. Иккис Артем Дьяконов, үһүс Алексей Соколов буоллулар. Бастаан ыарахан оҕус онтон бэм хаяммын кыртык хомулламмын бу доҕотторум олох күүскэ тренердэрим көмөлөһөннөр олох до конца кисиэхтаахын диэннэр олох күүскэ настройкалана настройкалана кииристим это Дыгын оонньууларын кыттыбыт спортсменнарга кыайыынан хоммааробут. Бу кинилэр баа буоланнар бу Дыгын оонньуута баа булай. Бу күүстээх спортсменнары кытта күрэхтэһэммин бастаатым. Онно эһиги дылы эһиги дылы көрсүөхпүт. Туймаада ыһыаҕын өссө биир тыҥааһыннаах киирситинэн ат сүүрдүүтэ буолла. 2400 метрэҕэ Ил Дархан бирииһигэр 4 саастарыттан үөһэ ыраас хааннаах 10 бастыҥ түөрэм туйахтаах илин-кэлин түсүһүүтүгэр Горнай улууһун ата Хорезм Харачой 2 мүнүүтэ 47 секүндэнэн биэтэккэ бастакынан киирдэ. Сүүрүк сылгыны маастар Василий Игнатьев бэлэмнээтэ, Магомед Капушев сүүртэ. Кыайыылаахтарга Ил Дархан 2 мөлүйүөн туттарда, иккиһинэн сүүрдүүнү Мэҥэлэр аттара Аксиль түмүктээтэ. Үсүһүнэн Аммалар Атлант барстара киирдэ. Горнайдар сүүрүктэрэ кыайда. Магомед Капушев баатырбыт Россия жокейа кини хүттэ. Кини алтыс төгүлүн Ил Дархаҥҥа кыттан элбэх сүүрүк аттары сүүрдэн бу дьэ бүгүн бастакытын кыайда. Ол эн миин көрсөн кууһан баран Асегеш билигин этиэхпит сөп бу Россия бартын дьэ кыайдым диэн. Былырыын баран Чечняттан итиннэ тылласпыппыт. Дина ыархан баай сылгылаата эппиэтинэс бөҕө. Биир ыйаннара түтүгэр кэлэммит манна олорон эрэ үлэлээммит та ситиһи кэлбитэ жау үрүм бэм де бэп. Сүүрүүнү даҕаны хайаамын көрбөтөҕүм. Кэнники иһиттим. Долгуйаммын. Быйыл норуот ырыаһыта Таатта улууһун бастакы кулубата Иван Елисеевич Кулаковскай Оонньуулаах Уйбаан төрөөбүтэ 160 сыла. Маны сэргэ Байанай алгыһыттан саҕаламмыт саха суругунан уус-уран литературата төрүттэммитэ 125 итиэннэ Оонньуулаах Уйбаан иҥитэ айар тыл аҕата Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 105 сылын көрсө Үлэ Дьоруойа норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон аатынан Чөркөөхтөөҕү политсыылка түмэлэ бэрт дьоһун тэрээһиннэри ыытар. 1913 сыллаахха Таатта Боотурускайтан арахсан туспа улуус буолар. Бастакы кулубанан Иван Алексеевич Кулаковскай Оонньуулаах Уйбаан талыллар. Дьон-сэргэ олоҕо улаханнык сатарыйбыт, мөлтөөбүт, көҕүс кыараабыт кэмнэригэр Иван Алексеевич биир бастакынан Управа хайдах туох үлэлиэхтээҕин, ханнык боппуруостары аан бастаан быһаарыахтааҕын туһунан соруктары ылынар. Кулуба быһыытынан предвыборный программатын барытын олоххо киллэрбитэ диэн. Фельдшерскай пууннары бутуттарыыта, бу оскуоланы аһыыта, Чечема оскуолатын бочуоттаах попечителэ буолуута кини салайааччы моделин киэбин көрдөрбүт киһи буолар. Бу дьоһун остуолга Иван Елисеевич үс сыл кулубалыырын тухары элбэхтэ олорон үлэлээтэҕэ. Быһаарыылаах дьаһаллары ыллаҕа, уобалас салалтатыгар үгүһү туруорустаҕа. Ол эрээри Дьылҕа Хаан кини туһугар тыйыс этэ. Мин көннөрү билэр буоллум, бу мин эһэм диэн. Кини үлэтин хамнаһын туһунан Людмила Рясова таһааттарбыт кинигэтэ буолар. Онто ыла дьэ эһэлээх эбиппит диэн, маннык киһи бар эбит диэн этэги дьэ өйбүтэ дьэ оҕустарын киһилээх эбиппит дьон ытыктыыр билэр оннук үлэлээх хамнастаах норуотугар оннук үчүгэй оҥорбут киһи эбит диэн. Ити алааска хас дьиэ турбутуй? Ханнык дьиэ турбуттара? Аны дьиэ иһигэр ханнык мал баарын ийэм барытын хуруйбут, хуруйан хаалларбыт. Ну, человек так не зря, наверное, сделала. Ол бу санаа киирэр, хаттара бу дьэ бу сайбыны хотя бы балаҕанын кыайбыт киһи, уонна көрүөлээбит киһи диэн. Үөһээҥҥи айыылар орто дойдуга хаһааҥҥытааҕар да чугаһыыр кэмнэригэр, алгыс ылынар үтүө күннэргэ, алгыстан саҕаламмыт саха уус-уран литературатын бэлиэ кэрдииһигэр, айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй Мэҥэ өйдөбүнньүгэ Чөркөөх түмэлин саамай кэрэ кырдалыгар турда. Аһан бараммын ойоҕуттан көрөн баран эһим аттыгар турабын диэн наһаа даҕаны долгуйдум, үөрдүм. Бу оттон ити айымньытын кини хүрбэкки аастаар хуруйар буолла дии эдэр оҕо сылдьан. Ол иһин итин ити образ буолбута хаамай сөп. Долгутуулаах, өссө үөрүүлээх уонна кырдьык дии саныыбын. Алексей Алексеевич Кулаковскай курдук хахатын омугар алгыстаабыт киһибит суоҕун кэтэҥэ. Ол иһин буоллаҕына бу кини төрөөбүт түөлбэтигэр бу Чөркөөх сиригэр манна сүрэхтэммитэ. Ону Чөркөөххө бу оскуолаҕа үлэлээн Амма Чыгайдааҕын, Сорун Маллааннааҕы Алексей Егорович Мурдун уһулуччулаах дьоннору иитэн таһаарбыт киһи буолар. Бэрт дириҥ ис хоһоонноох үлэни биир дойдулаахпыт Иван Иванович Попов айан чочуйан таһаарда. Мэҥэ өйдөбүнньүк силигэ ситтэҕинэ, бүтүн комплекс буолан, түмэл ыалдьыттара алгыс ылар, ытык киһиэхэ сүгүрүйэн ааһар сирдэринэн буолуоҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Таатта Чычымаҕын Арыылаах диэн сиригэр сардаана сибэкки көбүөр курдук тэлгэннэ. Тэтэргэ сибэкки быйыл эрдэлээн бэс ыйын хүрбэттэн сири симээбит уонна баара-суоҕа уонча хонук хараҕа сылаанньытар, дууһаны үөрдэр. Сардаана сибэкки кэрэ, ыраас уонна дьол бэлиэтинэн буолар. Кыһыл кинигэҕэ киллэриллэн, хонууга үүммүттүү туура тардар сатаммат. Сардаана сибэккини уран тарбахтаахтар уруһуйдууллар, хоһоонньуттар, ырыаһыттар туойаллар. Бүгүн бэс ыйын бүтэһик күнэ Саха сиригэр 2012 сылтан Сардаана сибэккини харыстыырга туһуланар. Күнүскэ бердин түмүктүүбүн, соннору көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри.